Manamatu, salamu alaikum. Muhammad Mohamed, salamu alaikum. Wanama watukufika ulo mjiao mjozi nunswami manaze isimu za Newcastle Paris. Shanga mumunoni hao, mbushirioni Fahad. Salamu alaikum wanama mtukufu. Watukufu na ristahamili mnaendu mtiti, yani mrikao nga mjoshidationole zina lahi vanu la dhimami hum salimuni. Na womba Mwenyezi Mungu mama Abdere Barzama Hamiji Americain, salamu alaikum. Watukufu ikaondo mjiao manama Rafat Ali Yusuf, salamu alaikum. Gasi wanono vanu nduza angusha dele joto ngilo jinji swafi shangazi joka na khair inshallah. Na mtsolo subiri ya wanduwe njiaro mba bizamiri na ulindio wananyasi wanjie rijojo wa handisa en maname kaunja shida na monale zinabanu gani mbushito ni khair na ujangalie kenganya harma rehma umomo matinali shimeji wangu mtukufu, salamu alaikum. Amono sanga we hadhuri banu yabo ngaruinga ombavi lindie wandu wanjie njeri kebazima harumaze mada ikaodo nazi prepare rijerizi talazuzu osiku wa leo benge abo ngamono kawandu kwasi wa shashi shamsu shidone mazina nyonzi besende heli aba Facebook fonctionnaire ngabo ana retard mazina katsushidwa aparece sanzima. Hamadi Takidini, salamu alaikum. Sulezue, salamu alaikum. Rimanzao, assalamu alaikum. Watukufu ikao mjao vanu ngani mbushrioni kheri na amani waname kao njajaili wa naonaza ismu zao baada wanjia vanu ngamtsao swamaha rikinaze mdauhoma, assalamu alaikum. Aliyamani, assalamu alaikum wanama mtukufu. Nonsi pia ngamu msalimuni nywandu ikaondo mjao harme direkta yinu Asadi Haji, assalamu alaikum. Wanama watukufu ikaodo mjiao ngamu mbushironi kheri Muhammad Madi, salamu alaikum. Watukufu kaodo mashida manji harme direkta yinu waipartajeo ngani mbushironi kheri marhaba menji Amada Sumani, salamu alaikum. Nonsi pia watukufu wa jamalifu ikaodo marenge bahati ilimjie vanu rikeba zima haruma mbeliliano harume direkta inu ngamu msalimuni. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayidina wa habibina wa shafiana wa maulana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Hinaya, assalamu alaikum. Momwali, assalamu alaikum. Kwezi wanama watukufu mesilam walio haruma le bangolino makatika ondo na tsawani jitamke inu hamade mana maala wisaid Mustafa no wadungabo wajailwa wandunge makatianu nanu wajojailwa wandunge baadaban gamu msalimuni hezento saa za kisilamu nimwambiena salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi wanama watukufu hamade kawaida sunji ambabi banu eke makatia ruhusu ilir hadisi mbabi oskwalewo inu tsitsawani njebanu haruma madandar na minga mboshoze salamu zanyu ranguye manama razida pompidu hanyon sipia ikaundo mwanjiahu musizoni hunu ngamu msalimuni manama Hashim nyonsi pia ngani mononi banu ngani mnikonize salamu zanyu manamsho hangu Asma Sheha nimwambienu katsinjabano skwalewo yinu tsibalia madandaru mada ya handani ngejoka ansi haruma ye hadisi kaongi onziro ngio kasi wako moriri yambe nandeze ndongo ikao ngazifanyishi hao o haruma ye kupluve ani dawanu wamba bali kumani shatsinde kuplu ya bela ya wenu karna hamba kupluve na mniswamihi de kuplu mbabalu kumani ye kuplu mbabalu kumani kao yihansukaya haini wakati mbabalu kumani ya jitamka endea swali juma mahala malu kumani ngutso mdunga dingoni yende hata ze juma za hatu abaha zirende hangwaride zirende hama wandu endo harumwa kampani yonde dini yonde swala wosi kumashuhuru wa husiana no Islam shazeno ngozino andikao rambao de maulama ne mafundiwa dini walo harumwe miji wende hata abaha walatsa sila sharafashahe juma warenge wasifanya ndongo za sakara mbabalu kumani ngunjio mijini gurengwa hama zengwaride za usana na zenyikumbi ngazire mwao na inuswala ya juma
Ala hilo titsawo siku ale wenu nlije. Usiku ale wenu tena titsawani jahar masuala labili nande rapor ya toolwa ya husiana ne ankiba ya hiyonsi ya Komor yonge njao harmaze perspektivu ekonomik ikao makatime njime uzambabanu shanga sina muda holiho dena mnensi ikaondo isukombeyo harumwa zeta abu za ankiba na mendeleo titsawao siku ale wenu rijerju sembabe dose yinu iloa Komoriwa jume matarwa moyokaya yensi kreze oharumwa ya ankiba ya hiyonsi ne mendeleo na hunu mbabalu kumani ne guvernoma ya here novo watsaua wende warditse na wanjie harumana mna yotsa hamali ya uparamale ne bonze ya uhantizo wa Komor ikao letorwa moli liyondo kaya kozifanyishi hao oharumaza nongo zinu pia ebengetsitsa warjer jusele bukulos kwa leo ili riwone sembabize taabu zahe mwana mkomorikao haina usiku ngutsingotilo haruma problemu za husiana neze mali za yonsi ne ankiba. Lesuala lararu garjo jari tarajamu mbabi le katiba mshinzi la barua mahususu lafanyiwa ne mwana nyasi Rafsanjani, Dr. Rafsanjani mumjwa nyonsi pia mutaalamu wa sharia mwana nyasi kao haheyaban makatime nji ya ujitamka oharumaza nongozi tsohenda oharuma ensi hafanya katiba ikao litilo harumaze rezo sosio yakao interpele ye mwana wamba balu kumani wa yuamba Nuru El Fatihu ikao gabu wandu wenji wamdenga okaringe shefu wahe guvernoma ino ikao lezina ilo hasa hatribielo alo heni mbaba hanu ya virao wanu ikao ndo wamdema awe masamba ngwa mpara okaya ride muwahe guvernoma ewenge handa nimi mingani kwa shile mwanama Dr. Rafsanjani marahaba menji haukaya inu domeni ya hahe yemengo ni mwandu ya bidiwa jawabu wako more matso ili wandu watsuke wajinga uharumale suala linu ikao mpabiyanu si austanraburulo niyo si wishoke shefu wahe guvernoma weye uka premier ministre Komori kabati premier ministre shanga bomrikao ibidia renge le fumvulinu rahane mana wambaba lukumani a l'occurrence ya Fatihu shawandu wenji wa fuari yawe yezinu wandu wenji walona udu wa ustaarabu harumaze nongozire mawensi ya Komori wandu wenji wa zeya hofuari ya ufungwe mwana woi wa mrenge wa mnikale zinalokaya hariende dhwama na wahe guvernoma ebenge awe ni mala ya henda nga mwishaule fijo hilo alangwa mparao chef de gouvernement Nuru El Fatihu chef de gouvernement ebenge ija wakati ya mwananyasi Dr. Rafsanjani hafanya katiba halive haharumaze rezo hakaho interpele mahususu yambie Nuru El Fatihu kaya yemindu yahe parebonsi yezi mafuzi ya bakotara onyo malabidi ya kaye ya juokaya ye posto ya lonyo yinu inuti posto ikao hata ngaivumbulao mengoni mweze posto za huwa nruabidiwa jijuse wajinike daraja zokangwa umadhawamana wahe guvernoma yani watende guvernoma yinu hamonesa zenzia zahe hamonesa ze haziabidi kende ufanyo hardi hao nesemrikao ngalal hakika de mriabidi ya kene posto yinu badala ya hahe ne formation ikao do ya ihunda inurambao formation universitaire ya Nuru El Fatihu neze kompetansi kaundo zitsahao haruma mrikao ngebidu yake SGG bahingu one sokaya ke jabidi ke Nuru El Fatihu de aniko dhomana yinu handongo zinji kao ngu aminukaya katsu zimiliki ya makatiyanu holi honde hazini shari hansu kabon siju haina mndu nga mtsingo uona ngu tsingo jwa hatsabusiwa habewahula kuya jambwe mana wa raisi yabola dhima heni ndongwe kaungu zanzo zikendo beram irengele swale lwa mjolija ukayaija wakati ritaraja mumbabi haushashi waheza hamba ne mananyasi Dr. Rafsanjani izonde sema dandaru zane hansiban nombo mnyezi nguri dungane hawakati sojo kamle rishinderu waswili harma eze sujet kando nas expose wanama watukufu wa Komor handani karnaulao lila heshi da shirema obonsiju shasi ujabanu ritenderi yeshelea wala wananyasi rangua nashwa hatu waze wa hatu madhamana wansi watende ikaonga uharumwa zifungo rangu Ahmed Abdallah Muhammad Sambi huja Dr. Salami huja mananyasi Bobosha Dr. Arshimeti leo inuri jarikaze manamshwa hatu Fatima Mzee Saidi Janini wa mjini Fumbuni bali hate mananyasi hajimbai manange hamange zifungoni
haukahabo haora ya wahe wa Faransa nande passport yahe ya ujopashia ubandulo banu nge harma intimidation na menace yabo wandu au pia si utsanganya wazimo wafungwa mwali no wafungwa nzuani no walo harma zensi zabonze watambi hao wandu au pia na halemanza ruombedua insha Allah taala ba nadina dupu wabwe ritise mgutwa mabangarjo wasuli ne bwana yini ebenge yabwe madamu ndo yahangu ikansi haujusa ajila mtumu wa Mungu hauhabilie madhamana wadini walobon sijura mbangwao washashi wakubalio kao wandu wasoma dini watu ibadili na siasa watu ibadili na bahindu shawa kubalio kaya ngwa haruma yenzia ya Mwenyezi Mungu nando hesheleziza hama fundi watu Saidi Haruna ikao sikwale wenu ngari mrando homage haila namna ikao ndo yaelewa ya kubalu kaya ngebidio wa umri mle Mwenyezi Mungu amwehansi za duniani insha Allah rairo wana anya wasane wadwesheleziza wa Komor nane mafundi hamandao mahususu da nandu walenga ensi heze taabika ondo wazidungi ya uzirendo wanansi ya tsongeza ensi ya Komori toshindo basa uhata leo ewengeri ja wakati holiho fumvuziro ikao ngebidio rilirwae shaloro waliha haukasi wana wa Komor heni rijo wona lazimari zambe hemaste ya kikawaida nena mna yauja uzamba rijarishe meze banuru mambie ninyi mafundi watu ni wandu ikao ndo milikiwe miji ya hatu yabonga rifumbao wandu wa mila nansi haukaemi siriyo nge wahwao heze ngada za mila nansi za hatu heze mali zila obonze za huwana wa Komori lobonze hamsanga ada ya ndongozi toka zonsi kao ngaritsanganyo hunu rangu majilisi riyare mao rangu misango ifanyi wao rangu namna heze ngada zifanyi wao wandu wao pia ngwatsanganywe mali hiyo wawaha ye misiri ya miji kabati mji leo ikaibaki yabo yongyo mishashi shakari japaro sha mji wamba ukaya uhundu subvention ya hedaula ya Komor tia juzi tia janata leo yokaya waja wa hamsihiri nsujo kabo jami saada ya warabu ilao bonze haumi saada ya machama kungumanyo shakari japaro shokaya ye serikali ya Komor yishindi miliki mali isedi ya mji wa hamsiri wa juma ngari juwao kaya makati hata ikawani samiji haukaya wandu wenji ngondo waonesa ze proje zinu wohenda wazizuru wohenda waziono bata juziri wono woimbabalu kumani hakauzuru msihiri mahalaiho na singarjo kaya nadi woko areje iwasedie misiri hiyo bahatanga sina msihiri ikao ngabo shama shakindrushe shahaban shambao dia manuari wakautsanga na ufanya nsabohu na namna yotsahamali wende wa homsiru wa aeroport no karjesho kaya esirikali ya Komor iwazia mathala nyamba anamrensi bali nufumvula esirikali rifanye siisi haukende aeroport international ya Komori jabo wenda wa hamsiri ho pale jabo walo msiri mpala na universite hata homa haleho pia walo wanazijana na wandikao ngwatsingono kebidi rifanye rikena msiri bana serikali ya Komoro wa msihiri wa inisielo anedia manuari ilaika ubidike serikali ya Komoro watsorenge kawaida yoka nono sindera menajo msiri unuru ufani nokwa jazifani aboko joambe miji hatu ebengeri jaba nunjenshemeze nelezoka zenongorizo observeyo ikao wandu wa hemiji wazewa hatu adanamila wandu wadini walo mijini ikao wadini wa ondoendo we hutubu we zingare misihiri wendaji showa milananso obongo na funvuku haukawa ondua himao zemaliza hatu zewaha hata zemaliza association wandu we tsanganya onde misihiri kejaja wakati kwezi watukufu mshinde mjuo kawanema na sisi namba ukangaru wanone zinu garanzoze to abiambaba lukumani ya zifanya zinu wandu wajao watijao nukonu mda odunga haukekari hansi mda ukamnungu jojo ngandwa wafunge mriazi yenu siwa tsende harumazele mriarenge nusia watehe haruma majoma wasama thalani wabambaziwa wala wamba wolwaya no ili mriaji procure abadili sharia ya kadamize wandu yafunge wandu yarengezi yambeha hundu haki hanzi yazi julo kakas jabira yabori hansuke joja maudu bahingu jofanya juma zinu eske si wana wa Komori rirumandobi hatetsokeni jo ujartsokaba nurdora uwa kena ukire mdu joka ujarengensi maudu na kemzuani na kemumwali na kemgazija ritsokaye joka wehansi bande ya feri inu ya ukeni jo ujankanyi sinongo jouzia ya weni jo jange pirano isi tsordiriji eske viatu itsoba ke halinu
eskele we volontaire lo niyo si wakomorera kubali wanahanyu no waze walo banu wakubalo kange bidorongowe maudunga tsingojo koke halino eskere lawa ya hala halele hiyo wana hatu wajoza la maudunga jokana bezo ndongo amadazinu wakiaba dora mahiyo yabwe nsi undundo yensinge joka haruma nivo hindi haruma katika ongaru nao zentina jirani msamono ka Burkina Faso wasawa heza banki ya hao msamono kanga walo hulawa wanaona mna yojiba sawa walango anzo wafanye mone uniki walango haruma projet fulani wala wasawa tatre izonti za Afrika zaka haruma udu wala wasango na ZTGV za hao walango hao nona mna yoshinda kabati nti Afrika lewe zinji zitona kompanyi za hao wasango atahawe ma president hao ngona za jet privé sisi ribakukaya yeka Ethiopia menyeha hau Kenya yawe rais mkomor kana ujopashia ribaki shokaya sido andro atampaka leo inu ritojimil kina kompanyi ya balia iberamu ya hatu ribaki shokaya sido andro leo nungu atualiao namna ya daraja zindwa jina za udola wa harumansi na masiwa handaruma masiwa si hata aba hayinu yekae majapawari onole o mguna wa hifadhi ngabata meli ya zama yabole wenuri kansukaya ekamari ya galantaka jaja komor namna bato abilisi duaze isimu abobai kabati mdu jojola o marenda nzwani sinonga bidware ngeriska hema japawa yabo ngasi wandu hindi yabo wakomori ngasi wokarishemeze yebengeza nongorizi wona ozini za husiana na mbabalu kumani wohenda ya jitikadu kaya ngutsorenga wa komori ya wasasanye haruma daraja hatari wasuli haruma namna yokaya lewo inuze jumwa wondo usiku wahowe silamu watsanganyi hao wakanti wazima wamba watu waze hutuba waeleza warendeje ikemrwa ingondo ya zire ngaba ya zitransforme zirende hengwaride za ukumbi ano ija wakati mshemeze singarjodo ambaze hake bangekare jamo tijwara tufungwa hawoni zo kanza zifanywa zifanywa badikets na namne tsotsi da yinu zoka ziha horu wabwa komori zandongo mziwo nao zambaba lukumani okakweli kweli ekango ndio asali jumaba hangi ofardu ya mrumshahi ya mdunge dingoni wede watsinzwa mbuzi na mbe ware mangoma mbabalu kumani ngunjo msirini wazaze wahime na zigelegele shakwa tsundiho kabala bongo harume juma ukamrumshengu jo asali juma bane misiri aho habaya aho hatanga bodari bawa hatanga bo parti aho wandu washenga bo ya wandu waume sirilo labane kare ndo juma ni sitso ndo wandu washe bongo juma ye olio kwaza za hatu wapangwa wende waso aliombe Mungu Mwenyezi Mungu alijangensiwe badilihe shwaza za tungondo misomrondo wahimenziani na majimbo ya nyikumbi wadolinda mru ye mru mshahi ngondo avurizo adahoni na mnyikumbi na wandu waremo masamba na meza za halwa hambe za tinzwa na mbuzi itsoba lalando enda mashuhuli ni shamba walando ndi waabudu Mwenyezi Mungu no ni wazena mkeradhi mwelezeza ngozi ndingohi ni wandu wadini na mkeradhi mjuseleji ebani kamtsono banensi ya waswili ebenge mitsijani langani ye comportement ono yinu uharumaze juma zoka mbabalu kumani ngondo ya swale juma izo haler kauzono mijini wakame dabdala mguna mrehema kanjo mijini hatu ye swalize juma si hata si ujue kangujo hako wazewo uhima wa mlinde shayue bakuka juma yela waho jumani ya wende kinyuma kahenda ye zure mahaburi ya hemaze hawalalo mijini sirika uzine shirika watoto shekame dabdala ngujobo buju ya swale juma nsujini ekasa somsir na juma haswali hanjaba la haonema zamu ya huwa faumeze msafu munandu walala bala bangoni ela wabwe habwe buju hajazure mazamu hatowaze duwa haombo bala haruha henzahi haruma munyi bahasani munyi baraka no wandu wabira la pia henzahi ekahende ngusalo mitsami hulabode haliyo kangu swalo fumbu nyabonde haine mjia kaunjia wandu mlinda wajoma kompanyo da huma zamoni yende watoze fatia ambazo dua enza shazinu za hajaleo za ukahatika Mwenyezi Mungu bwa komori kamtsuo no banensi ya rudia shaike ngala hakika mbaba lukumani ngondo ya swale juma uziwani yabolewo yinu malukumani ngubalo haru magari la hahi yatende uzuwani wanduazade wa uziwani wende wahime na ngwaride na hamala ndwenda haru makampani na ula usiku wa juma wanduendo waombe Mungu zetabuzi lobo nsiju ye mihimere mweme silamu ye mashakili ya lono wanadamu zenongozo pia Mwenyezi Mungu araunisheke balandu ngo haruma ukumbi pandanke ye hatubaho mimbarini nguomboze duwa shawala ngo malahoni ngware monyi kumbi ekanyinga monoke nupolemiki nono zindongo za musinadi yensianga miziwa na nyinga mfanyo mzahabu wa komori zenongozi nukazi tinga zijaba ishaziba kukaya heni mahala yendao rekamu alirekanzuani zenongodi zoizo we insi twabia bwa komori insi twabia nga mdendona inyi mafundi msiduku
Sedi Haruna hajusale jinguro ngowo yena fundi muhudini hombeni mdaza mkansi yabo nga mtsingonda mwe tafsire Qur'ani hele dingo mwe sifura isi insitwa bia zenongora ziona uziwani ni zorizo na oheni mahala azali ya henda ya mrumshahe alo wajibu ya mdunge wende wadoti nzwa zembene zembuzi na nyikumbize remwa sono zibuliwa madije yabora isingondo msirini wadzadza hatunga hakika kwa tsunduho kangwa umsirini kwa umbo Mungu sheke ngwa himiswa orange wababawe miswa orange na magoma na zigelegele wala mrondo jumani yewe insitwa bia kwezi bakomori zenongozi nunga mrendo na hii kamja wakati yewana zijana nganyida bileo yesinu twabia ndize twabia zonre komori yebandi rumando yeru wasudi daraja hindi haruma wakati wanadamu wafikirio maisha maziro mihima ya reme dunia wanadamu walo haruma shida tahabu shihina jana zire mawonsi mono wana wasoma hata watsambalaho mijini waloi mwaba hamono ze twabia ziri hundraho siratu paroka haruma twabia jazinu za sazare ngainsi zendao ikem komori longa la hakika gukubali yende ya rengwani mru famia kamili isa imena se komori hata irenge yuno uwengwe alal hakika yubando banu rawaswili bwa komori daraja yatu paro hunda ensi ribirwani mara isi yabo karja paro ne jazinu na mrambi ya raisi ya paro nda jumani waloka zwa ngoma za 10 wazaza hatu wahimisiwa na mabora na zigelegele hata yanjeho msirini wababa wahimo msirini oliokeli mdunge na okabala rahai hatubie jaho mimbarini si uona wababa urengaze kurasa hawarenge misohafu wakansi wale mdungu somo no rauradi hate mrajo unadi wanruwa hansi wakansi waishia hatuibu ya mimbarini shale wo yinu mbabalu kumaningondo jumani wababala pia ngwa juhao fijo hamandro adoza watanga warengo miharuma wafungu hunu wasawa fungo shunoni ngwalindo mbabalu kumaniaji ije kendi pale differentialo na mbabalu kumani na nyihindi kokoti mambia nuka uraisunu mruka do formewa wanawata mlima jajojo kara isi inuke jahantizo amruka ange bido yake na bac plus 100 babalu kumani ola mri yaka militeri zinsinongo ka watanga bondongozi njatso uzirambuwa yaka uzirenga en cours de chemin na yatso uzijuata lewo yinu ebengenga mrendo na ikwezi ensiatu karja sude daraja iyo batu kufu hewe wana wa Komoro insindi zora kaulindia ensi ya Komori jehunde harma mahala jaba halo 2024 ngamonawe ni sukurabu na Afrika karna hamba nsizindo jina ngamsingo uonezi jirwana Afrika ngabwalaba hawatsanganyao nsi ya Komori yabake jabidu kangari shindano hapare yala rangu moro nata mitsami hulina la moronenda fumbuni na itsaho ende mbeni izotilizo abidi kabangara mbao ibilirike harmwanzia zorelie mwali na nzuani na ngazija na maore ihondo mala ko bidika bangari liyo haukawa na wakomori piango apashi yao hatoa to Jafara ansano ngondo Dubai ngwao nao ngondo Dar es Salaam ngwao nao mwende Nairobi mwende Kenya mwende Bushini mmono heli zantizo pia zada sawa hanzia ngamona wabanga bwa salo harma tejeve na watsahonzia zinraji ze kompanyi zi Jokomori wo Air France katsu Jokomori yo Jokomori wo Kenya yo Ethiopia yo izole zanti za Afrika izole ze kompanyi zi deserve yo Komori Komoringa si hidzani hakubwa Komori Komori rekwile hakubwa Komori Komori karitsu kirunjio mahalandranja olobwa Komori Komori karitsi na shahaturi propose yo harmeshindo sha Afrika hawari malebavu ba Komori rifu karitsi ritso tende zenkozi ridungu ba Komori hewa Komore ngamono mzaze nogosi wananyuri mambao ni banenu siku yinsi twabia hewa baba hewa zaze mrenge ndongo za masakara na mafiti mtendezoso ni mduwaza irelevu ya maudu Komori kabati relevu kamzamboba nenu siku Komori karitsi na relevu ngamfanyona hii uwanjia harma feria ezinu wabalihe matsuha na ndongo watiti mkuba alifami inufami ya kamili bahi irengo wana wa Komori na wakomori warende zinduzi sohindu ngamdiwa zawe maudu ebengele swala la husiana nezaferi za husiana mbabalu kuman nemrumsha hahe nodonji ya rumaze juma werenge juma waikausa irende ha juma ya husiana nyikumbi ngabare mongwaride fulezi tinzwa wandwa he pia toana madondo wanu wadi ngorongo wanu mazerezo wandwa he wanu pia ngwa mdungao haukangwa joka ngwendao shakwa tsoda waswali ngwendo paske ngabo takarime pia wao na mtsodo angalia za delegations ni ngomba balukumana wonsi pia ngwa mri hao yabo haukendi haukangwa joka ngabo shorenga ngaba nlo haisingu swalo ndangu swalo mala fulane voa watende yihu
hasibabu ndideze nongozinu yo problemu nziro vanu karjajaride shari jari melezenu ngamrendo na yi hewe insundo bandra kaulindensi atu wa sur le 21e siècle 2024 tsaho 2025 ye komori masa mabanga manzori basawe harume dunia masa marenga ekipuzi robo nzeza nzozi representancy ya komori ikoba handarudi ya mdungu jonde raisi ngondo jumuani ya kisilamu halinu shawindru hoko wakati okari zidi haruma huabudu Mungu na ulaanezi liombi yundru hokanga rejodi ngoni haruma tobia jazi nzodore maukumbi bara isi ngondo ya swali jumuadu ngene mrumshahi ezi nzo hadi sarangundi mrumshabi wa raisudi ngonda njamala hone juma yere medwani kumbi no tulwa mafuleri na zigelegele bare mrumahende jumani yezinu ziparojirinda ebanye kamtushindo wona ngamkazo harumeda wa hiyo bansanzani kemle usikwa leo shati janone sema skitifu yangu na mbemiji abakuke kanga mjokiri na mzieja zinu ekanga mjokiri na mjieza zinu karjamba mrislamu atsende aswali juma shetwa bihari wonao yinu mahususu za jiral momjozi wani ngarilanganiyo ya jazinu zitsidungiye bamkomoranzo kopea insitwa biya mgukatsira adhineze nongo zinu ngamumnadhirione shemnyezi Mungu aloradhi neze ndongo mzifanyao harimo silamu wa komori ya dahari loyinyi si haki hata wazaza hatu kwatsi odoziwa ni wandu wa siyasari mweniji ukangondo wabaliwa wavaziwa watolwaze nkanga valasu kango harumaze shughuli zao shari ngondo wahimiswa mdondo hata wasilo jumani hautsore mazigelegele na urema mabora na uheza majimbo ya sakala bahari waja mdungondo ya swali juma aizo mparozona nda amkazo yabo kwezi ngamjua harumwe suje yabidi esije yabili bakomori ngenji yao harumai ankibahi yonsi wakomori ngebidorche wakati rudeleza nambabi mwejue manarongo wao vanu ngamchodozi sisindria haku vanu ko uyengo mru kawo yara la mala fulani na tsokara iso ikaja la mala fulani na kaye no tabia mandizo rehundu bahati nzima si wakomori rehundu bahati okari jaba hanga bo platform tsazuni kao yekamba balu kumanala wa maudu heni jo hujekea ferinda yinu yaboze nongozo sojo kanda zinu habatimbi haukanu malezi simwambia nukabanu zenongora mbo zinu pia anu malezi haukako ujue jo kormensi nuba na mahafulani dobi hata sirongo wao bani jonkino kabanu ngabo ya umbaja ke rais shabo ngutendo ajikurije hazinra mboleo zinu ni shahidi njema bo Mwenyezi Mungu ajaribula ze platformo zinu waloze rezo sosiori yanaoniana obanenu siku rejuzana ebengela dhima ikangara mbao ritsosodo amboka vanu yesha tsongeza hindi yo wako moringe bido wambo andongo hindi kabati nongozi kawendaru mansi batina ankiba izonga mzijua unyonsi pia bakomori ukaya ankiba ishode shehindu shazingara tsinde nsibahi hata dahu na mtsorambie kamdu katina maisha kangu jojo henda lapitali kangu jojo usomesa mwana hotsonda mbendrio siku yale kujoka undaji na aliswali mguna mremambo kaju na atuvuka lijuhima yabo ndongo yanki bazinu ndongo muhimu harumansi ndio wajibu ze message zatu zinumdorenga wakati mwezishia timpaka ngaride yao ebenga lori jarimambia neza jirimtso uzijua winji wa hatu watso ujue zijirio harumwena mnensi ya bali wa isisi wao haukaba nuruso himaba nungartsingore mahiyo azalina lawa azalare ndeja uheza barira baizu emana rambaizo ndokawo ingepir zaidi raere ze gouvernement za hiazi hansi banzonsi pia uharumeme shahe mwana mkomori nema udu hai haukai raporo ya lawa ya husiana nea kibane mendelo ya hiansi ya komori ngiyo yokazemi honobo tsajurishe meze haukai nsi isa na banu ngabonongonjo kahweleza arumwe mifano na nzono nesebanu kabanu ze raporo zifanyoni mbabalu kumani no wanrwa hai hauke kama de harumwe ze raporo zifanyone gouvernement komori usiane mendelo ya hian kibani yonsi izongizo tafauti nezikao tolwane FM ne Banque Mondiale zo raporo zilo mbali na mbali sana rien à voir shaban na mshinde mjoka ya ye komorema na rabanga sarmatan abuba komori mdo jua mbabalu kumani ngemhodari wa Autriche na banu na mshinde mjoka banwe mzungu yeye hana logiki ani mzungu ye udunga sharia gamjomnikani mfano rahane jamba zenongozaji ri harumwe raporo ya toolwa ya he Banque Mondiale ya husiana ne ankiba ya hiyonsi ya komori nezede nezafanyiwa boharibanu ni mbabalu kumani nimwambia nuka ya wakomori ngasi Ulaya uwenji wa hatu nyonsi pia ngamjuwao ukaya hunu wabjwa ubala mrumende prefecturi wala mrata alona mahaminjira nawe wotsos butumba londa mbola ndi mwana hao
hauhujwa hubalema na mshwahu yotsi ukabonga la mboka kwa twelewa ngwa juwao na zinu mtilu amba vanu poltungo amba unga mdingo amba nongo wazungu wao jau nono ye mzungu yetsi daba ye mzungu jozinji ye mzungu jokanga bwandu arengwa na shwa amba wandu washe ngabwandu arengawa na anya amba wana hao ngabwandu afanya jau amba jau zeno wozilo banu pia mzungu jele watakatsuze lwatseno shamzungu hana mbando ngonzima mzungu yahanza ndongo zadu nga sharia hodunga sharia tide ka jambo kaya hurenge mwananyu hambaja unono ye mzungu hansi sharia shahe shokaya ko mrunda karatasi banu ngebido ikema na woi hazalo mfano hadisi ni mrum Faransa ikade mbaba unde mzaze hau hazalo harumwensi inu hau hafanya ndola hena mrum Faransa hau haishibanu mahami njafanya hazi haja demande yani kwamba ndongo hasibabu do mwensha heban hawe Faransa ongo na besoin na heze kompetensi zahe etc. Wa muhimu wa hansi ordro ya hemru njonda karatasi bana bahata anjaban watsina visa no yenda atanikiwa makati haukata bwa hadro ya ulibe visa no undre ekahonde wakatuke biduni kiwa bwa namna zinji shawe hansi nganzoke na msishada mzalihano nganzori jemba bahaho nganzoe mahaho nganzoe shatsonga uloban nganzo jao ekauto wazenongo izopia bade kangwa tsingwanza utabisha nongo zindwaje ndo adore ngavoka shanga bonzie kawenda taunikiwa hasibabu ndi hudungu zila wahamba ya mzungu kana doja yo hambo kabala wenza hobeliro nawe extra inu nawe ya mahatsi sawa abanunga dutere mro inga mfani hano haku oyambe sewe iti mwananyu hawe yinde mwana haho na ujamba mrumishe banu izozo ka namna yo kandonde wa donoseana wa bulanke tandu wa juwe shakuta to parenda harmwa ndongo za prefecture na windini wendewa wanike extra wakensa bado ambokaya bano uti polisi nata huo heni mdunga ne domeni ya hingu udungu wa muhimu hindi de udunga sharia yabazo na kanza na behindi uharumasa raporosito lwa ubani ye komoridi ngwambilo kange basa uhawo ngasi pays à revenu intermédiaire de la classe inférieure ngasi jau na mshinde mjuo kaya zilande zonongo ikao wa komori wanu warengensi ya hatu waende sao ngwa uzisi waozo ngondo wa falsifie wazifanya wabehe ili wahunde misaada ya ushinda wahunde dene bonze hawashinde waonese hanamna yokaya wajojo wa maudu waswami hilwa dene zanongo izo pia zikansinga mjwa wakati wazungu wao ngwati ngo trishe juze sirlo Afrika haukaye specialite ya Afrika lizo do trishe inunde mana tsoshindo nda usoni hauke mzungu benge habida trishe haruma mafumfu kume ngujo trishe maili shem Afrika hansu karuma mafumfu kume nguswanza trishe yo kume yena jifanya mviori won zerevizyon za mpakazi behe mahala fulani yena jua hao mwezini won hao mwezini habo mpaka wake mshina hao wake malima hao wake mfaransa hao wake marekani ndo ajoshinda hao mwezini shaka na ushinda wa haukendi hansu ke zinji mpaka tso trishe engo jojo trishe hundeji Ujo zunda kwa utrishe sesa ujo Johnson efundi hambarudi wanzi hezila wanzi habala riwane kuna shelata fundo zima ukazila utrishe benga botikanzani mwambie nukaya vanu zinu zitirishangaze zanongozi dungobe habanu ema katemenji mishoka komori ambange basa wao komori jau no yalama karatasi yati ngofanyiwa ya mzungungo ndo asome logiki ye kati na wakati odoja komori ala hakika ye jai kanse mabanu kabala ze 5 miliari zila mfanya haje na aboye jo aeroporo ya hangutsone helensi liu yabo kati na bezo ya satena haukabanu zilo concret izo sana zilo abstrait samahani kana ujua yao ne zilo haibuni shezo ajo una mza dizo yao na ojau rango ajo la wahaya hujamoroni hoja volovolo yaone majanku diala yaone separe za puha yaone bomasi ho manjebo tsiyo haubo jioni yendo anzate prisa charge telefoni kabati kurwa yendo enda hula ndongo jau kabati majina hela kabati ndini ya mzungungo tsahono mwendi yabo hasa helwa pia shabanu mzungu ba hena ankila ukangene zaho shindoni yozao yabweka ujamba ngo paro na ngutsaho entere yabo ngujo patsa sena ngujo patsa mfumbato paske ngudi ndo jomlibe uridume njezene entere yae kao yole faida hundao yabora nzari mwambieni harumwe raporo yala wainuka komoringa si harumwa msuiba bwa komori hauka komori mtidi waze handanukaya wafanyi ha konferansi ya hema bayeri international o harumwe nsi ya ulayin mahususu harumwe mji wa pari o harumwe siye jahe bank mondial ikawo mono wandu wenjirila wa harumwe mijirakaya rija abori kanzari sakaje mbana zirenga wata mono nga sina mananyasi mzima ya ha Marseille ya koza shehitswa ensuya hemba na hili basiri kanzari mabia nibanukaya ye hotso prepare konferansi la wiyo wa komori waka ho investise 800 millions za shikomori
800 millions de mapesa yaka préparé ye conférence ya ma bailleur de fonds ila wakwanza je watsahe harima investisseurs wabonze waje wende wasaidia nsi ya Komori webasa warme yankiba basi wakaanza wafanya levée de fonds ya 4 milliards za mapesa zaidi ili washinde harinjie harme sektori ya usanele dima wolozi ye ze sektor privé zenongoza usiana nez infrastructure ye zenongo pia wazitia ye tourisme waonesa pia wambekao hundu 4 milliards d'euros naya yonde jo shida ifanye namna yokaya yensia hatu ibasauhe yende harma pays émergent na 2030 wende wafanya levée de fonds ya 3 milliards 900 millions izondizo wandu wajayabo badala ya 4 milliards 200 millions wamba ukangwa jo injecte harmensi ya Komori no ile nsi basauhe wandu wawa weme investisseur wao kabidi wajabonsi juu wajawane nsi wafanye etude waone namna wajoka ushinda waje investisse harmaze secteur wao wafikirio wanzo anjie harma zenongoza sane ze biashara wanzo anje jawe wa hezo hospitali wajau wandu pia bidi wajabonsi juu wajwandi so na show wandu wao wakawafanya zangashima zao henu wandu wambe mbendu wajoutia ala hauteur ya 100 milliards mi singarjoto wa 200 milliards singarjoto wa 300 millions rima thalani ritiar mazanongo za usane tourisme wala wambangarjo sedale di mes secteur ya di mambendu fulani zonongo izo pia wandu wakawajangaje konferensi ifanyiha mwishia wasomoze raporo zao yabo wala wana na leve ya 3 milliards 900 millions zaho wandu wabidi wambangu wajoja investisse bonsi juu yengasi wandu ndinrangu 2019 entre le 2 et le 3 décembre 2019 wataleo bientôt décembre ijaonge joko fanya 5 ans dans des conférences ya fanywa hema bayor ya hunu Paris yensi atunga sarma ndongo inti yengala la hakika ndobi ya investisseur mzima harmema bayor wa bango ajo huja ulobo nsijwe makatiano rangu ya watana leo na watoka ndubano arambie vanusi kartsanza jebanu damba ha mandu ashinda nao vanda bortsono wakati ra parwandu hao renda haruma plato za tele renda rakansisi na orado wambia ukazi ndizo Komori wanzo do shahaso de namna ya investissement hionsi ya Komori des projets za husiana ne croissance économique ya hatu par rapport ya PIB de namna ya budget hatu vote wao ne namna ndao des secteurs privés de ani zenongo zopiange bidwa Komori mdoshi ya mejua ke na ukiril jado ndo masansa banu ritsobalo akindo adingoni fati huya sonazi jwa watsonazi onao ya do habanere mama samba ne katsina tanongazi maîtriser sisi labda karja parotene raja rafanya rahambari renda ukarja renda shahodo shelezi za yode muhimu wa Komori wa juu yabenge bande bala we rapport ya hatu ya husiana neze nongo zafanyisha bonsi juu ikausababisha ikaye uharumao mahawazuish irina wa mahazuizili wa 20 ndaruunu wabira unu 2023 holiwe croissance économique ane ankiba ya hatu ye courbe ya croissance ya husana na ankiba he mesha Komori ibidike iwasuli haruma daraja ya 3,3% ibakisha toujours ngasi haruma 2,8%. Yoye croissance ya Komori yotso do stagne keja paro ngabo wakati endata yaka 1,9%. Na banu wa Komori nganzo mjoka ye croissance économique ya hionsi ya hatu wombasa uho wa yankiba ya hezemali za hionsi izonde zibasa wao tajiri wa hionsi ya Komori na hizo zomengo nimeze endisika ozo tsongeza pays ka emergent ibasa uhaika usoni halafu wahe ya soeikao yo hanza yonesani wahe ya baremikao yekaye nsi wasuliabo yo wazi wa pays emergent dekai wasuli 8%. Na yomengo nimeze nongo wa Komori wenda wahamba uharume konferansa ya mabayor ya Paris ukayangwa omboba na 2030 washinde wasuli haruma 8% ya PIB ya Komori lishinderike wanadamu hamade zensi zibasa uhao hama Senegali leo walo haruma 7%. Senegali ngo haruma 7%. Yabwaba kishana 1% na madema one bushini ngo haruma 5%. Ngamjohenda nsindwa jina abotsena malama Sud Afrique ngamjona ngo 6%. Zensi zopia zibasa uhangazi heyao. Izonde zensi jojo ujipromete zambinga zanzao zike pays emergent na 2030 parce que au moyeni wahe hoshindamra ke pays emergent wasa wa dépasser si ça ta 4%, 2,8% karitsu kirubasauha wamba ukaya wakao esperokaya vana 2024 vanu ngarjoka ya 3,5%. Pourquoi wamba ukaya ye reprise
ya heza infrastructure anindo mtio zenzia ne proje ya hela pitali el maarufu ne galawa ne investissement heze transferizaho wa manga bonsi juu hata wavumbu waze mariage traditionnel zitilo harume rapport yizo ngazifanyao kaya ye Komori bidi vanna 2024 basauhe sha waone soka ngabo harara haukaya ze problemu za husiana no mheyo waheze depansi publiki za heze mali za hatu zirumishi hao uharume daule namna wa depanso ze mali za hiyonsi ngizo na harara ngazifanyao fai yani c'est-à-dire ngazitao rabsha okaya ila garantio kanga joka hasulie 3,5%. Ili ndo awoije iwonese harume courbe croissance ya Komori ya henki bahatu ketsi swiri na zinu mikala ozamba ukazemalizaho wa Komori ngazendo haruma consommation shaka sonda haruma investissement haukanga bonongo mbili mwanadamu mkomori ngebido yelewe ukazemalizaho ujora ngahonde huruma harumada ufanyawo pari waheze 100 milliards hauze 100 millions wazirenga hauze 50 millions hauze 200,000 euros wabala wasa Komori wenda wafanya hada yoti sawa na wabala wasa Komori wenda za homoroni wenda wahula plasi wahabenge wananyuba atoli wajirisa makomersa hawandu wala lohula heni mwazushi ndo hundu zuhimengo mitanu zahe plasi yabo nga warma investissement yabo banna mahafula ngojoshinda urekipera la mapesa aho hata utefaida yoti sawa nema pesa warenga wenda wahula plasi vwaju henda haya wahavila wajirisa wandu wajeni waloya wala la ubenge wa hiyonsi utinao zimengo miranda rweni mwezi yabo ngojenda wakati ngojonda faida la mapesa aho wenda wawaha shama pesa warenga wenda wahula mbedar salama wahula na mbuzi waja wahanso andra mji heni mji bala wa mtazi hili warenge asa wenda harma mashuhuli wayatambazi zandua hezao yabojuo kabala kujafanya investissement wala hufanya rushamba au consommation yewe mndovi yemri ya parorenga juna la nsole hanso da honi yado penu siku ya hilata ya jaone kenso abili heza juna la bili ashe weda yoringo rudutsa honde wahule uje sheni mri arenga juna la nsoholi yale hansi dukani ya huzahanu kilo na kilo hata mwezi wa hisa gujonde mapesa hensohole ya rudionde asende ole labidi ya ufanya investissement na hiyo yonde hele gouvernement Komori ba Komori liyo ye gouvernement Komori ngari vote yo budget ye loi de finance vote wao rikarandisa 100 milliards ijenda hata 134 milliards ngamfikiru kaba he budget sa iwasuli 150 milliards yena mrambie mashirika ya daula ikao henu siku kwa tsambilo kangwa wa harumadeni gotingo sha hydrocarbure hambangu yo mamwe ye mafura hushama meba hambangu yo hydrocarbure kajaka ulibo mweje urudisha ukanga sina problem ya hatu na husiana na wanu wa henso hole onikori balanga wandu wabonza ba hangwa tsingwambio kana mlibeka shibazede nezanyu bonze ngizo zinji watinovumbaze det exterieur za hiyonsi yeswe ya provrote ya hiyonsi yoketsu hamba wanada mwanshona hiyonsi juu ya deficit budgetaire rikrezeyo ni saa yani ye dene kawiri kalantiza hasibabu ndo tsahari vote budget heni mwaha ikao ya boze 134 miliari mishao hizo ya otima pesa shindo ya unjili wa ukaya vanu ya nuri ya hundu hasibabu karifanya hazaru mama he mapesa ni hansu abahanu ngandora vote budget he eta ili joheli doka fonctionner eta numa shao mapesa nda watangabu wa jeni ponsi jubu wa Komori ze diduta namoro mwishiao ze tijindobi wandrao piando wandrao himisi ankiba hiyonsi ya usedie sirikali hawapata mali ili washindo wa fonctionnaire mama yabo na mjokaya ngasarma problemu ilo grave yode mana onesi okaya malgré ndongo zanza zifanyiwa ikawe zinji zifubata hayoni ezabari ndini mtsojuzi semana rangu bala talewela pitale marufu ya tsutim rasendora tsahema mfuka gabo mrujuziso c'est de l'ingérence c'est-à-dire zemali ngazi profito kanga zendorme la pitali shaka sondarme la pitali shaka jajo kirisi wa hama si hama Komori ikera ngubala tabani zoti la pitali ndaruza tulon chantier yo la pitali nzima yambata mpakale wayinu kaijahisa yebenge abo Tanzania mwambie nukabwa Komori harumera pro ya tolonu mwa yone sawe problem ya rihunda abola hanjajana mabane dene wendo wefanye ye dene wendo wefanye harume bank mondiali shangani mwambie nuka yizo na zimsome nukaya yekanyu wana wa Komori kamjashida majeleza ukabanuga haruma tamba ukabanu mengoni mwezeno ngoritambi haunga saruma udo asarma udo parce que mrungu somoroni ngono kakatsunda banyu asisa mdu ha makatkati ha magari ya nouvelle génération ha ndongo zinji kauzi sambalia ha telefoni mru yao nao kate ulo faransa kati nizo ha mavazi mshangazi wao donc mrungu fikiri balanga sindro na balanga si harumana mna ya udo
she realitahe mkomori na mwitsahe bangyo yabo realitahe mkomori de maisha hahe mwenda mkansinga muzi sawo realitahe mkomori de malene alono wana wa komori walo yabo realitahe komori ngyo harumwe chômage aho wana wasoma realitahe wa komori ngyo harumwe sektori nzima ambao des services kao yonde sektori ya zingaro wa komori eske ribakishoka ko lilo bwana wa komori mbakishokwa za hatu zawe mavuraba no wahuza oze mfivolo volo no wahuza wenrovi no wananya swa bwana restora wahuza minyanrovi no wafanyoze kuskuma walando wandu wasingari yankiba komori mkubaluka yonsianzo ende usoni nyinyi wana wa komori ano watso hata chantier nzima hau societe nzima mwana mkomori ijoka honesi okainu societe yako eli ishindere ngandwa hazi ibasa wensi shawe kamisha womdulo na hoteli womdulo na restaurant womdulo na boulangerie izoti sektori kao ngizo productive za ushindazi mentene ila ekonomia hiyonsi rishinderi basa uhe runde wandu wache bonsi baki hawatsahe maesha hauhoja wa investise wa concurrence iyo yo problemu nziro ebengeza nongo zinu ngio wakati ridojare mambiani haukaya wana wa komori watsoja ngo atsingo zuri si wanifatihu bari ngujova kostimate karavata zungulie na bonga bongo watso zimetriza oka yengene fani ya msomo yahe shanga bongo jinalo na zafani za hatu na izo ketina obligation rijabonsi jungerelewe shena mnaritsingo mweshi sino warizaya riweshawe ni katmatin wanzo waripare handongo ulangwanza bahizi wande yasom ulangwanza bahizi wande yaswani ulangwanza dole heada ulangwanzo yende jau zenongo izo piaso kansu kampaka ulo Faransa benge Faransa ke jakar jokaji na mjuzi se masuala yo pia bana komori donc ngasi harma situation kao ngasi udzironi parce que ngasi na generation kao ijabaha generation akifenyant itotsa hawiyo ijibasa uwe itotsa hairengerelevu haukeni mli azolani mlozile okatwanza kemlozi heni azolani mlimaji katwanza arengebala mbabahe ya hans heni arengwani mtsunga zinyama katwanza atunge mne nyama mbabahe ya kumtsunga na bongo jokaya kana ushinde ndo fonction publique yabo vanuzano ngorajaro no hunu ze societe zilo hunu pia wenji nito shokaya ilandrongo ya kifami walandu wadofanya mikate donc ijerengwa wala wandu wadofanya njizi yabo irengwano wajuhu wala wandu wadofanya jao haukanga mjoka Faransa hunu haruma 68 million za wanadamu ya kama nela marenga wandu wafanyo fonction publique wandu washashi e fonction publique ya Faransa ketsato joshinda ya Brito wa Faransa shwandu walo haruma secteur privé reformer informel wandu wandu kanga wafanyo hazarment sinu sonti pianar so jihisi si wa Komori Vloban rawalo na nationalité rawalo na séjour mandema tsaho wandu wafanyo hazo fonction publique wandu alo ville de Paris ebenge na nusu ya wandu wajokanga haruma zenongo za idara za hifadhi na nandungu showenja wandu tsingorumani wa jeni na wandu wabu na societe wa hao yabo yondongo yakabidike mfano bonsi juu ye Komori ngasidingo na uka jusqu'à maintenant sido wandu tsone rusho propose haruma shindo shabavu na mtsorambia mbendu Komori wa huzolo bonse na mandema akensi mone haruma ye importation et exportation yesi singa importe yo hindini yenga exporte yo hindi gajondo kezindu renga bonze huja ndani isababisha mengoni mofenya wa sisensi bonsi dokata sisi zilaraka reproduise jana ngari zirengo bonze leo eyo esheka uyo réussite parce que yo limre ka ujifanya bila bwa Komori na mwendema apare mashababi wambabalu kumanadi ngojoro ngwabana sindoka ngwa josho kari mnyarongo wa usufu malibana rongo wa dojibuizo na waje wa dojibu zinu na watsorambia bahale wakaulelwa mbe bonsi juu mrumgazija ekautsinzembe aho anaheza shuhuli yeuzena ngabo nsiju mrambiele woze melizi la Dar Salama huja ekaka zitito jambe na buzi na warambiye bale woyinu ye mruloba anu ufanyo ndrongozo kale di malatu la siro wa moto mana nyasi yakaufanya hazi hunu Komor Telecom ya hale upara festival biarithi ulo mali wende mruri mwono bano enu siku ya zingaradima na abo hata hajeleza banu katsushindo libasa uwa hauka eze nrovi ya zilimao mwali nelefele kelila nezenongo zila pia kobidiza sula mwema suwa mandraji ilia basa uhe ya jojua udecentralize lila dimalahahe wa Komori pia wali benefisia ukaonde helimde kanza ya marki ya hejuli hani shahende haretrese hamwali parce que katsuni kwa zenchida katina zemanye na mruhamando la wale sirikadu hadisiwo nae wa maleje au niveau ya heza impo au niveau ya hela douane au niveau kaja ili hindu wandu washinde ya la madini ya hiyonsi ya barikiwa wana wansi wa ya renge kabula yokaya ya lobonze ya jari concurrence
shale wa inungo ndondrovi zila Dar es Salaam zihundu nafasi zinjabo nsiju hal nafasi mraja kazebe anza hakawa mrikao la dhimaya to aliye kuderovien rango nsiendo honze iho yenda ya zirwaya wako jamero la wamoronda ubin ya jazbe zarme mel zije moroni zide douanelo zirudi ziralo yezamenye haizatsumenye yende ajitakse priya hahe yabo makati nge jokanziro rahana feso aliye ulomwali ya jwebalo jangazija ya ilimangazija unzuana umwali nozeno ngo hizo enti kwa tutsa hawazelewe donc ule onunga libakio harma ya ferinu ili mwelewe ukayakenda ukiri libaki harma enti harma msaja jamanda unu bado fanya diversion za wandu wanzo azali na twanza azali shawa tsambe reality ya hionti donc ungasi harma situation zero haukaya harma zenongo pia riwonesi wakaya ye namna ya serikalini yirumi yao mali hanamna ya depensi kaongizo inutili hamali zitungwenda harma consommation na hunuma fundi ngwa fanyo greve na hunuma zofera ngwa fanyo greve na hunu pare za mijinze zimenyeha shao ngwa nzuari maske ha proje za fanywara ngu hali ikawa banu mkomorie sha proje twanza nongo yambale ozifanye jana senongo azala zifanyo lozi ntiza leo zindongo za fanyo wakati wa ikililu ngabo nongo hata za asambi zaka ujaleo nyonsi pianga nyibanu na mtsonda maonese proje zifanyo Marseille leo bazamba ukaya izonongo za ndisara ngwa wakati wa Sarkozy ata Hollande izonde zitilwa harmaze chantier leo Marseille no harma Faransa yinu shaze projet za Macron zinu kojo ata Hollande izonga batara hazatsu tilanziani shaheni ya haja yo propose baheni ya jarengere le hawono hangale namna yo investise yemera mpari ngena ze projet zahe yabajondu zakayabo ngwanza zidunge ngawe kangu jozi amenage hata heni helionsi pia ebenge banursi jardo balwe matso rambilo karazali afanya chao yuwandu wabiro hunuamba kaya belu hate pari ambajini belu hasinye dossier da hubi ya hundra mali hate pari ambajini belu haparo ka ministre de finance handaba iboro no mzabu udu ya jajuzi ramba katina projet ifanya wakati ya kabo kojo amba belu ye belu ya contrat na hundu da hubi hata joshindende ya sinye bank mondial ngena autorité hindini harmwe posto ya hahe badeka banu wakomori kwa tsudo jua ze fonction Chanja Parocha, directeur de cabinet chargé de la défense, yarenga mapesa daule asinye bahani investisseur ma projet. Non. Kujojo ahenda detourne mapesa husiana ne domeni yahi abidi investisse, yarenga jituno poshoni jizo ya mboka, halati za mpasha wa mapesa ho biro hahi. Shahoka belunga mjoma behata apare. Non. Lewo yinu mrujo ahenda hadisi yena raisi. Waono waziri wa finansi, wambamba ndongo sheke determination ke jaja enem na abidibali wa yono nabo zenongo zinu zaleo zinu ke jajo kile l'hôpital el marufifu bebana ike pare ya mitsami huli ne pare ya fumbunizi tilwa ye mapesa la ka injecté wa harme projet azadi ce qui veut dire kaya bada ye mapesa yani ansi mapesa hezi yinu ze pare mono zila ngari mnadhiria uni zila ti projet zaba zila projet za hale ze projet zaba hakwa tushindo zirealize ye hato joha universite rangu 2002-2006 haji chuza mahurumba kuka hawa universite hajale wa universite mana yamza yange ya botu ngufo katika Pablo shinda atsonda ya investise ya remonte ila universite wa shawana zoni nga mshata ngamba ndo atsende iho hezi jirio ikengu ndo masokari yende atepari ya mitsamuli hamali zahe na weza msabikize projet zahe wai ya haba nujuzi katushindo zirealize ifu arete na mwedemu atunde mjozi la zilanda ezila zifinansara ngundi eze projet zila ziparala ngundi ndongo izo pianga nzo mkomori eleziwa ya elewe hata ya juwe yebenge ngara nzori mwambie nuka ye misafara ya zali yene mrumsheno wana neze delegation rawenda bonze harumansi maskini zila mengo nimweze fainku za la zainsi yatu hamba haukaze malizaho wa komori mbabalu kumaninga mjoka henwa katafanyo voyage ngebido par jour ya rumie 2 millions yo 4000 euros yonde argent de poche ya hahi Gabonongweka okatika waida dunge nemrumsha hahi. Gabonongweka okatika waida ro delegation ya wandu majana. Rikana mara isibon sijura mbata ukwa jaka upashia. Ramilo kaliswali hiyobe hawandu. Yobe ha ministri fulani. Makatata yehu wakile balozi wahe yensulo honsini bon sijuyabo. No yafanya zenongozae haulimite. Hakukakarno jokansi maskini. Ikera isi wahatu. Ngwanzali wamapesa menjira hanezensi warisedi yao. Yekamsono kawa mengo ni maujinga. Pahemana mkomorutso loko timdulo na hamunensi, timdulo na imani. Na rais wanzwali wa mshahara muhurane zensi matajiri warisedi yao. Yabo nyimkansi mfikirije. Yenga mfikiru wandu walangu waronandu indi. Walangu naze faida za hao, dizo wata hao. Wotsi wandu wamba ukana mzia mtizie. Haukanga ele kaya zensi za Afrika manarito waswili. Do wandu walitende yao nena mna wajero zensi.
Ebengel kanza jermelezeni mahususo kwa leo. Rengo wakati relezo kaya no wakomori na mjuhe. Yensi ya hatunga sarma tabu nziro. Wandu wajoka hanza jerenge bani haruma maha. Wajoka haruma shida hezedene. Neze tabu za anso harmansi ya komori. Shangar joka banu wandu wanupia wahana komplisite ya hawandu siya sawan. Kwa ya haja ya subuti. Ya towe bila ya hema na nyakaba la mbezajiri. Wandu pia wajua. Na zija wakati heni mbujokodore ngarelevuba ni ya uraisi ya subutia mbembendu ya hansi wa malensu za hamba ukangabo ya rohabo ya hansi mbendu fulani na zambwa heni mbujokofanya pasasyo harmwa ze sektor harmwa ze societe d'etat ye jokwenda mamwe maudu na subutia mbembendu ya hansi wabo ni Junaidi ye jokwenda hidrokarbiri maudu na subutia mbembendu ya hansi wabo ni fulani ye jokwenda soneleki maudu na ye jokwenda mala fulani hata ye mashirika opia ni mdu na subutia mbe kwa wandu watingore jayaba wandu wenji watashewa wadungwa hamalene na mapesa wa ya hibari mwenzi ya watu wa jonda warambe za nyumeni ebenge kwezi wana wakomori kanza njani mwambie nukaya gampanyo error grave haukaya wanazioni wenji wakomori wakonda ni wakabo nzendo wa somoaja go harmaze tabu zinu kwa tubidi wambi wa izo watingo mwenshi ngazi wambia wenseheli endao nsikensi harma ujinga harma katika mnyezi mgamba ni bahati mwende mto wa ujinga na mjitsahe njuo kaya namna ya hoandu wanuota mapesa nde ze proje za usaidi ya yensi izonde ze manye za bakiwa zoche uharume mashirika hionsi uandu wanua jorganize wa mbando organize wendawe monteze proje hizo wendawe renge mapesa wanyisa halafu wandu welala hamba wandu welindi ya weishia senabo ngwa jodo zamba ekuwa jeni waja ongwa johamba ima hadisi mema neze proje ngwa jozi soma o detail pre shai mapesa yenjia kamnawi ya wona wana wangabi wambilwa wala wefaransa wa sekomori bangabo mapesa agenda atolo abo wabwehazi création d'emploi ngabi mbabalu kumani azamba nzuwa nukaya ngujodozi kreye haini mwahara ngu 2016 yebwa kreye lwanga yemana mkomori ngulindo hindi inga mkubaliyo kaya fati hungu jwarengere levu ya hema kalima mbaba hahe ya mrumilie ni haruma katikao yewaye hakanso karibu na mbaba shaka jasubutia oze yenda yarenge mamwe hauyenda yarenga hidrokarburi hauyenda yarenga mathalani hunu yabeha depite oyimhaha manama oyi yamtayu haba hunu tijini hamba ndo posto chinda hubi yamwe hansi hularaona ngebidiyo yeye yakubali yarenge shirika zima la daula yabaki yabo harumwa hariwone zalo kapablo yafanye yabasawede shirika hilo bekarengela Junaidi leo ngarjo kubali shekango ndio abande ya doka conseil wambabahi longo ndio yake secrétaire d'etat ngubaki harma na ndongo administration ikao hungu jo bandazi la esheki zahe neze problem zahe ya jirende autoritaire ya do rongozo wa zeno mabani haeli anzao no huwa he yabo kujaone sa compétence bofatihu yabo kujaone sa compétence ze compétence subutunjie utowe mrumzima bokongo jo kane pouvoirio wambokano ye helira onale shirika la hensole lende so amahanga mlirengo nilifanya riwone wandu waone zonlo capable shere maudu nono bana banga mondo na to Junaidi mtsorenga wa mema mweni himi sebo mbaba nitemwe njarmen sinuone manaho lwazalo capable ashenswenda yuhabaha ngamondo mala fulani nafanya nongo fulani shekande zonongo zotsoka ya mbaba hongo ndio hanso bavuna uno sizezo arendao halafu ya utoya hutiyambe abaha tsorenge ye secretary ya ukebanu do ambezo anzaono ndezo anzao zosi zo akomoranzao bengo akomorina mjokaya wasapende mngafanywa udeni edene hiyo ngejola wa haruma 4 miliard wasuli 14 miliard virgule 10 millions za $, ya udema pesa mbaba lukumana abaha wenda watsaha bank mondiali wa wasaindie heze projet ka wambari ngwazitoa nkuru de l'hôpital ya safanya mahamfukare de zenzie ka wabayo komorie matso hanzi ya mbili de galawa ikawe kazi wabenga sina mahamengomine hata mwenda hiyo longa mjonezi dio izo hindu izo shambo shomele ya shezo tunongozi jofanyishia yowa joko sufrenda wa duwana wa komori hakawa ndo wale wa okaya uwandu wanungwa jojo monte projet banatabaha so jojo jabandu wake wandu wa monte projet wambengwa nzo wabwe societe de pêche wende waone onje malaiho hawaone banki iwasaidi wabale capital ya mapesa jo ya para haruma sanduku la mji wende wabenga sina aportaini ya 10 million garanzori bemna shirika wa pêche ripuza ze bato ripuzo mala hotaze nyungu zambara ripuza jau ngaranzo 50 million wanikiwa wahe watswe msidwa zo kanga zfinyi homa ala winji shabo yoke jaso make jakowa alafu wandu wala wongo ajonge garanti ya hena mna joka hansi ya mapesa wanzo ajalibe warenge wenzao riwono projet ami
wakayabo wakauseda wandu ngabo zunga zinji zarengwa ngamonao zenongozi lomeki wandu wenji warengwa ze dhahabu paske wao wakwati na nongozi dotokaya wahundega rantokeke mapesa kujaliba wonde ndusho renga wakompanse yonde helensi ya komori fonctionne oba komori oharmaze nongozi rundobonse ebenge yabo mimi tijani mwelezenuka wanama watukufu na mkubalukari wasulisha daraja nziro harmaensi yensi ya hatungani mwambio nukaya ekati ndaba bajale sanga na tilinu wandu pia toshindo rambu waheze mashuli zanjia shana muime bangar jowu waswili mgoe hanza wandu ajardare jai desambro shanga mjohi shandu wandisolilamo zindo nitse hale yapo haukendi wakomoringo ajito wao ze ankli wawasuli harma daraja okaba no walona hamu nda sirrongo waoba nbaki walona hamu ndo wasubuto ambaza linguru monayo shahenu ndo dingoni maabo yehundo mnyandro viali emaribia jaundren sole hali valazisa sheke manenda somo haja hozeni shohuza hajangu mangalio yonde sanzo ambe banunga mwende swanayi ano zenongona zidwamba rangwaba wondo pande hu gamjoar mwesije ya fatihu nemana ma Dr. Rafsanjani njozi ya batsa tsingelera Dr. Rafsanjani ngali mbishila marahaba haukabanu heni mdunga nzao ya doko medomeni ya hai doktori hambaze kweli haukaha wambi ya fatihu kanganzao shehitwa shike bonsingo juu uhense mindu yaho bonsidi ngo hurenso dwe uha na daraja utsonizo na nzo jinike ndrongo ekao nganzo influence haruma dunie kaonga bwandu wasoma hule rahanawe Dr. Rafsanjani nawe ilondele bingune shebande shansi bo fatihu kuna usubuti wambe ukaharuma domeni wasoma usawu wasuli haruma doktora izondabu yonifu ya bac plus 3 plus 4 plus 5 uzia yabo lewo yinu wena Dr. Bandari Danieli kuna usubutu jibi misenaye kojo ambandro ajina haruma fanizi ndwaji ema doktori walo yabo walo na ze droit walo ma conseiller juridique wamba baho na opia kunanzo andro awe kengo jiniko hitwa bari hamba wende mwana mbaba lukumani huni kwa serikali ngao secrétaire wa gouvernement ikabongo tsojonoko jumonsale komwa ngojendeso no yode manensi rareje dingoni yebenge mwana shewaho shaulo mhuwaho harma ilmu neze daraja lonizo haukenge hujahunu ya hazi Dr. Rafsanjani afanya yote azata wajo parefan haukakutine nivo yabongo bakar moma yeni wahaho nena mna yokawele wokaya kutina namna ya arrogance ya ujionesa besengo joirumia ya kambabaho nge raisi leo shakutina namna ya hujabo ujiheze majumba na ujijusa daraja na bozeni volonizo zolizorlonizo zisizaya wenndunga arumefanahe ngwendo shanga bwandu wasoma hule raha nawe ngabwandu alona ankli na kompetansi wazifanya haruma mashirika raha nawe wewe jusqu'à maintenant rahata kujarone samba kompetansi nzima ya haho waifanya rangonsu wajabo nsiju wandu wabirwe huamba hasomo haruma daraja hindi hafanya ndazi rongo hindi yazionesa pokomri atso himiliwa yalona ndu wasoma daraja za juo ndio mkonseye uwe mwambio kafanya jao ngamjoka hata ho monte projet kajajo shinda monte projet shefu yao ni mria afanya fani za domeni jizo ya mwepole ya msutene afanye projet anza o x ngashindo ndo investissement yabona kubali ye daraja yahe fatihu jabonjo kubali ya hangu jabo wasa jo kubali ebenge Dr. Rafsanjani hajahambie haukahanda ni hambio kaye postolonio hiyo ye kawaida ibidike na mru juristi hauka zendongozi nji za dekrivewa o harumaze fonction za mrulo na ulo SGG ulo secrétaire général wa gouvernement wonge bidwe ke handani ngumetrize ndo zenongo za sharia ukaya wonge na ndongo yebidwa zibirilie yeza handani hindi de politique ya serikali ya tulonziani ne zenongo za dekrivewa zendese kanga zifanyishi hao hawelezando kaya ye fonction yaho yo fonction ya créer lwane mkolo yani de mfaransa en 1935 wakati ya créer lo yaja kwenda arengwa ijenjekte wakabano sharia shahatu de shana poleo banunga simesilamu na mwishe jawu wa Komori shabano sharia shirumi lo tribunal ya Moroni ishoti sharia shakisilamu no ishonde sharia shahem zungu shitofanywa kopie kole vanunga sinelana mnaramba ukariba sauha ngasina independant Komoringa sina beramu ngasina jimbo la taifa shaula msinzanuraba shazolongozi tsingofanya pia ngamtsingo uona yesi wandu ikawe ambassadeur mfaransa ulo Komori weyetso subuti hapara ministre mkomora menasamba nzohunu abaha badala ya ministre nde umparambe semru yafanya exception yabo yahamba Sarkozy wakati aka ministre de l'éducation nationale yensubajire problème ya jiri alimentis harma école française
wajire mwana ulambasi cha violewa chiharongozo anaichamba fanyaje yeye ambassadeur mfaransa de yakanzanja en contacter na yeye ya mambo karenga rendez-vous jo ministère ujeuni wona en tant que ministre de l'éducation nationale mkomori don jo hadisime na zenongo hizo wo exécuter shawandu wandu jinanga mona ma politiciens ndini pia zembio ngwatsa rendez-vous na ambassadeur wo c'est simple manada muhuno ajojwaro ngo ambassadeur wahula jabo azali alona ambassadeur ata ngabwatsona ata niveau ya licence shahawa no mengo ubonze haukai izo posto politique yo etso jojo no meheni mdu wanatso jojo henda ya tomrulimole wambenga mube ambassadeur shin yende yake yu hakeno watoto wasoma loya wadomanzishaze barua no mtafsize shishinwa no fanye jao umuhimu ahe yake ne mrika wangu jokubale politique ya mwendesize zila posto politique purement simple politique yabongara nzora mbemba mwana wa mbabalu kumanuka zenongo yambiwane mwana nyarafusanjani neke haishia haelewa yarense kibri yarense arrogance ya juokaya ye hazia fanyo ila ce n'est qu'un simple secrétaire mengoni mweze to mana yambilwa dokaya ngebidio harumaze conseil de ministre ya préparer ce dossier za conseil de ministre yende yake ensi yafanyeze PV ce procès verbal yekanga bozenongo za usiana neze proposition de loi de finance yende ko baliaze document hende hula pale henda onana wala hasuive zenongo za husiana ne fonctionnement ya serikali yeheli zenongo zipangwao ze decret zipangwao zenongo zijokanza zone si wa zenongo za rais ya hamba yashinde yazidunge yajue kazi dunguze nzia yajue namna ya henseli bali wao uharumeshana ya shahansiwa ilishibirle mipaka yonde manamba ukaya zenongo hizo yezinji zozo hanza mrikao ngujo sharia hata hamuzisa masuala menji yabo ya husana sharia amba ukaya nsu aminu kazi zenongo zoatango zimetrize hakayo ti domain ya hao yabo kwezi watukufu wa Komori msikubali mrubani hatu atamanashe watu hajabanu wa buhandu bari ngwa jodoni kwa mnari yaliwerongoa wemdunga hula wamrenge wa mnomo kaya hari yeye nde chef wa he gouvernement oyi hazamba ndola fusanjana babanu wati premier ministre wende ko paro chef de gouvernement armoma la ranch nezode kweli hako wende mrika ora isi yehumnika ye wajibu yokaya tsaho wandu ya pange serikali ye fatunge na pouvoir hindini lewo yinu ni wananyase kainu tsina mnoka mfue mato hauna mna yotsomea msubuti mdo na fati hungo ndo mahala mambari yende chef wa gouvernement yabo yo handrongo hindi ko ani kriteri hindi nizim nikao lewo yinu yabo yende chef wa gouvernement yeboro no chef de cabinet mso subuti mamba chef de gouvernement bono no waziri fulani mso jamba chef de gouvernement ikele wa inu fati watso no ma simple secrétaire wa serikali mrenga mamba chef de gouvernement yemana matsu ko zamba Daniel Bandari jana hindi emana matsuko para Daniel Bandari chef de gouvernement ndi yenu nongoza uveke ukanga mumpare hali yo parce que mbaba hende president na bonga minyawo enti nsisubutima ba makalma jaoba jamjani wonsujue shamamba chef de gouvernement gujo muzisa no de ministre wa mando ayola mrindi wala de secrétaire wa gouvernement ay ewonde wamba chef de gouvernement ngebanu badanyi nyimtsoka henga Daniel Bandari mkeka mumnike mba utukufu hiyo no wandu wabira bonsi pia shaikele wainu na nguo mndi na shinda wabi shekele wainde para chef de gouvernement. Pourquoi? Parce que edo fati wazali wo veke wa wanazi jana wanza umesi sha Daniel hakaya wende ulo na ta kompetansi za hajulo na doktora na nogozi njiza misomo ya endelanizo yandi sahazi halera na fati ubonsi juu yafanya ndongo zinji matsuparo mpara chef de gouvernement na posto yondo yakaniwa kahiransa je ministry ikele onunga msubutio mjamdenge fati humdo mramu mzungu sanayi no remelo amasamba no subuti mdomba duo kaya rengensi dabo mbaba heyafanya unumsiba mziru wa mundani bwana Komori ebenge sisirika nzar jermambia nukaya ngari shukuri yao zonongwe mana nyasi ya zonesa osiku ula jana nebaru wahe ngarjo huitia ilema na nyasi ya shindelewe ukaya yenamna ya he posto ya he yinu ikawe nu posto ya tungwara ngumi 1935 nemkolo ya haja ya tilo harumwe Komori ikaoke jatilo abo tsikishari ya ukaka si harumwe constitution si harumwe sharia shahionsi zenongo izoka zitu figure shainu dekreala wa le 17 décembre 2014 ya kaheansi namna yoka ya secrétaire du gouvernement yabo yo posto fantôme ya tsoka utungwa yengeje ya attribuer les fonctions zahe ukamengo mweze fonction zahe weide mrikangu préparer ce dossier za husiana neze conseil de ministre
yardiende yake nsafanye ze procès verbal za conseil de ministre yadunge ya veye ye namna ya heza nongo zahe serikali zifanyiwao minhunde ze dekre kangizo conforme ikize nongo za usane ze nongo za yonsi wandu wanome wao ze jau wakati wa finance de loi proposition de finance ya yonsi uzonongo zo pia dozi jua ye balaze dose hizo hano siha wana ndongo wa kisekretaria shawiti mrika wabidi ya tribunal ndongo wa mandizo yemana manza obo wa Komori rito jarenge nsirende shijinga rikubali wandu warengwa wano swa wengo wabwe ukahali alal hakanga wa sulama la jayo zabari yamenge kwezi wa Komori nsusane de hule shamambo nukai nusirikali ya kiveke wananyasi warengwa nifatihu wanomewa wanazi jane kaunusu ya wata okwa tujwata wabeho habala wafanyeje amumnadhirioni nga wandu aloba lata wajitao watuenda wahansiwa mpaka fati wawa para mbejao ibanu ministri wa kamili ngotso kubali sekretari ya tsopara tsoamba enda ulata jao wenga onamba fonction ndarumwe domaine yaho harumwe poste wanikiwa ngojoko realize ndazi yabolo no ma ministri wa peshi ngojoko enda wamba ndongo zindo jina ngojoko ufanya ni lukuma ni fatihu kwezi watukufu wa Komori Mwenyezi Mungu ajalensi yatu khair ngari jo wadi harumwe bana yinu rijairwa na nyasi rangu Fatima mzee Saide mwanyasi hajimbe swali ino andu wafungwa pia rike harumwa boraba borundu yensi inshallah taala rimwambie ni khairi rike wazima mtike harumwa taabu za udorindinda bazi mdongwe kaunga zijo parohisa kabana laja alitsohuwa zenongo zinu ngazijo hisa minde umniko ne miadio na misinda amishaoyi Mungu hakawonde yaumba nde urendo kwezi wanama mjotsa so amahe katika mle ketso katika kalima la tsubidi nilivure ni baki harmwe kaida adabu rijalo ni harmwe mada jiznutene inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.